weno. Nashiziva huku itamaranda mayona maraninga taenda tano. Wamina maraninga taenda tano. Muraziwa lafi weno. Nashiziva huku itamatanda mayona maraninga taenda tano. Muraziwa maraninga taenda tano. Wamina lafi weno. Nashiziva shiari kunona ikutashimwani maraninga taenda tano. Wamina maraninga taenda tano. Muraziwa lafi weno. Nashiziva shiari kunona ikutashimwani maraninga taenda tano. Wamina maraninga taenda tano. Muraziwa lafi weno. Hambi mwina baba kuteka manina mwana mita makaindu imwe. Hambi mwina mofu mitaitenga ojani. Makaleyo, makaleyo. Hambi mwina baba kuteka manina mwana mita makaindu imwe. Hambi mwina mofu mitaitenga ojani. Makaleyo, makaleyo. Double kick. Imina mako mwenye wa maka hinkwayo muvangi wa milanzo hinkwayo. Iloko kuri lembera 2006 nitsamini akanja ka location. Niko hai mina nikarele kutsama niri neshi. Shanjwa nitilavela sati. Aswitekaki na nkarhi nifamba na pato hinkwaro. Niku mina iloko nihlangana nonyana niku hey wena nakuranza baby, nakuranza mwana, nakuranza sesi. Aku mi hava satina niku ni hava sesi, ni hava tate, ai ni hava ni hava. Aku mitama house number mani niku 1481 mama Jakanja location face 1. Aku okay, ntabuye Friday. Mina insako even if amandlelela akaya.
ata nsati wa mina hi tshama hi ri na ntsako. Ma swi tiva maxaka ku loko mi tshamini a mindyangwini ku ta timhaka to hambanahambana. Hi leti ti fikini aka wa mina nsati a ku, Daddy a ni kombela ku ya ku tirheni hi ku masiku lama kuma swo swika fashion-ini swa durha. A ni ku ni pfuna ku tirha ni pfuna ku xava. Ni fambani mama, hayi fambani, hayi fambani mama. Hi luya nsati wa mina ni sala ni tshama 1 month 2 3 4 months 5 6 7 months 80. Ni ku hayi mina ni karhele ku tshama ni ri nexe, kambe swa antswa ni lava mhantsongo. Loko nsati wa mina a vuya ni ta mi byela ku ni lave mhantsongo. Hi mina luya na pato hinkwaro. Hi loko ni hlangana na rinonyatanya ni ku, heyi n'wana wena, heyi sesi ni ri tani haleno, rinonyatani tani haleno. Heyi n'wana wena i sasekini. Loko a wu ri sayizi ya mina wena a ni ta vona swo endla. Xiku hi leswi mi nga ni vitanela swona na. Ni ku hayi hi bebi, hayiwa hayi hayi swona, hayi wa tiva bebi, na ku rhandza n'wana, na ku rhandza sesi, na ku rhandza. Xiku mina na leswi ni nga xiswona ku rhandzana na wena, hayi rivala boti, sorry, hayi sorry. Ni ku easy nonyana, bolo a hansi ra le henhla ra swinyanyani, easy n'wana, easy sesi. Xiku mi hava satina. Ni ku ni hava mama, ni hava, hayi sorry, ni na yena mama, ni na yena i ye ku tirheni. Aku se u lava ku endlisa ku yini? Ni ku yindlu ya mina yi kulukumba mama, yi ta huma tikamara tinharhu. Ka tikamara tinharhu ku sweka kwalaya, ku etlela kwalaya, vana vana hinkwaswo kwalaya. Ni tshama na xisatani xa mina hi ri na ntsako, hi karhi hi tsaka. Ni tshamini ni twa foni yi ringa, foni yi ku, ni ku hello, ni twa hi mina Daddy, a ntirhweni a swa ha fambi kahle, junior leyi ka titimela Daddy ni lava ku taka. Ni ku tanani mama, tanani mama, tanani, ni kona mi nga wari, tanani. Aku ni ta vuya hi Sunday fiki hi loyi nsati wa mina ata ni tsutsumela xibekani lexi a xi ri na swiambalo. Ni nghena kamareni ya vona ni ku, mani hulu haleno ni sala ni endla problem. Aku ya yini Daddy? Ni ku lave mhantsongo. Aku va kwihi mhantsongo? Ni ku a va kona, va kereka mati xikarhani. Mhantsongo hi laha ni ya kamareni ya mhantsongo, ni fika ni ku mhantsongo mani hulu va fikile, va ri tanani mi va vona. Ni rhanga mahlweni, kutani mina n'winyi wa mhaka muvangi wa milandzu hinkwayo ni famba mina. Ni ku mina ni ku loko ni fika vambirhi lava loko va sungula ku langutisana,
ku rila mane papa mane Niku nahi wo mama ku humeleni na kwendlekeni ku humeleni na swi mi tikerini ku a ni byela ku loyi a nga matsongo wa yena i n'wana wa yena se loko a wu ri wena minkiseri i teke mhani na n'wana i tshame na vona ndlwini yin'we ku va endla sati a wu ta yi teka njhani mhaka yaleyo hi loko mina ni ku mina leswaku u na n'wana a ni nga ta teka n'wana wa wena ku endla sati wa mina murhandziwa lavi weno loko ni byele khale leswaku u na n'wana a ni nga ta teka n'wana wa wena ku endla sati wa mina murhandziwa lavi weno misava yi kahle hi vona swilo swo tala